podzim i 3 boczunie. W ostatek sierpnia, kaś na pasionkach, na polach zbierają się boczunie, co by poklachać z korzystych jej ludzki do gorkich krajów. Wele jednego rybnika stanęli się 3 takie boczunie i osprawiają, co też to się im latoś przytrafiło we wsi, kaj mieli swoje gniazda. Joch, toż tyjc i jednym cięgiem furgą nad chałupą tej wioseckiej klafty Maryki od lebiodów. No i, pytaje się te 2 i 3. Ano zeszły tydzień Maryka pokwanskała się do apteki i rajstła się tym, wiecie, moderny test ciążowy. A jo, prawi drugi bocian, do tołek latoś furt nad chałupą starego Gmyrka. No i co? Spytali się wreszcie te 2 i 3 boczunie. Ano, łuński tydzień, stary Gmyrek zakotasił się na góra, sniósł na dół starodzieckowo kolybka i na poszlą cię ginał rychtować do porządku. A ty, kamracie, hej, furgą, spytali się tego ostatniego bociana kamraty. Joch furgą bez 2 miesiące ino nad farum wele kościoła. No i co? Spytali się docięgne boczone kamraty. Ano, tak prawdą to nic, ale wielach strachu napędził, jakie chwyszki na tym farze przelęknął. Ojgien z Pnioków.